ine ndine Alike Elias, ine ni makhala boma Mangushi. Ine bwana moyo wanga ndinakula muvutika kwambiri ndi makuwanga. Ndiye chimene chinachitika ndiye kuti ndikukhala ndi makolo wanga pang'ono naona kuti ndikukhala moyo wozunzika. Ndinanyamuka pano ndopita kulionde. Ndapita kulionde namba kugulitsa thobwa ndi juice imene ili ntchito kati pa munthu. Ndakhala kumene kuja kumagwira. Ndinadzachoka ndikudzabwera kwathu Mangochi. Ndine kuli kumuzi kusontaona kuti asizi kuyenda. Ndinanyamuka ulendo opita town kuti mene mukomena ndizikapanga kaplaza. Town ya Mangochi? Ya Mangochi. Choka kumuzi umenewo. Basi ndipo ndamba ukhala ndinachoka kupita Ulilongwe. Tapita Ulilongwe ndinati akomane bwanyi mtaphuza zoyimba imbasi. Mwina nthawi imeneyo tingwerekeza munali muli ndi zaka zingati? Nthawi imeneyo ndi zaka 15. Chabwino. Ya ndakhala ndikupanga zimene zichazo kupezeka kuti ndachoka Ulilongwe zoyimba zindaziyamba ndadzabulaso mudzi ntaona kuti sizipita town. Ya ndamba kukhala town namba business chimanga. Ndipo pamene makusa chimanga pamalusa amaina akeso izili mwachitsikana choncho ndama ndifutsira chimwene masoya wani. Ayi ndaswera kodi business yanu. Kodi mmapeza ndalama zingati pa tsiku? Ndani ndimapeza kanga chete basi tikaona thumba timakhola mene wina 4000 thumba. Komanso ungoti business imene ndataya njala kwambiri alo chabwino. Kodi takupanga ni promote ukududani kuti mnampamba wanu kuti patsogolo zikozoteka ndati azikuzoteka chabwino. Ndiye nikuona ngati kuti mwina angofuna ndibweke mpamba kuti mpamba uja ukadzalika tsoye matuka yawo nditsapasa. Basi nawe mpamba jamwikisa ntchito kumapasa. Ana kupatsani ndalama zingati amayi ameneyo? Anandipasa 1.2 million. Ndimakauda chimanga mabwesa ntaoni ya Mangochi kumagulitsa kandama chakumabwezera mpaka yonse inatha. Ndikupezeka kuti mayi achita tamani chichana ndizakuti achimwene ine ndakunyadeni kwambiri. Koma mungandilole kuti ticheza. Nawo zata kucheza. Kodi vuto ndisani munthu inaso ni munthu. Chabwino. Ndapanda zicheza. Matsiku lina muzabwere kunyumba kwanga ndalasinga kuziweni. Ndati muzatenge wakabaza muzamusindi kuti maploti. Ndipo namba kunyanga imzanimbire ndizakafika kumaploti. Ndatoa chabwino. Ndanyamula mene pachapo kupita maploti nambira phone. Anandiza kuti mpanda namba 2 ulowe kumene koko ndikumene kujani kuli ineyo. Ndipo ndakhala pay natenza mpanda mene kuoneka umene msaka ndipha. Unalioneka bwanji mwina tangoti patsane chithunzi kuti anthu amene akumvera pano akhali ndi chithunzi kuti unalioneka bwanji mpanda umenewo? Mpanda umene kuti unali kumangidwa ndi tumadziwa munthu kwa bwana ndi mashoko mwambamo kwaya zamakhawa mashoko mwambamo. Ndipo nati kumene kwa bwana kodi ndikapita umene saka ndipanga chipongwe. Ndinawaimbira phone kuti ingotukane panja pano chilankhulani ine ndabwera kumpala singatokwanisa kulowa. Akuti yake mwini singawapangani chipongwe. Ndipo ndinanyamuka anatsigula gate ndinalowa ndipo tinacheza. Tacheza nchinjana zokuti basi ino apenda kunyadeni kwambiri. Ndathokoza kwambiri ndipo bwera ndiye iyi muzikagisa ntchito ngati pakhomo pano. Anakupatsani ndalama zingati ulendo umenewo? Ulendo umene wanandipasa kuona 40,000. Ndipo nawakana kuti ayi ndalama yachuluka. Ndalama yanjinga iyi kwapita nyumba yachuluka. Iwo wanandipasa 2,000 ite era ndikuzokwera kwapita nyumba asumana inaso kutsanda kuti iyayi. Ndalama imitengeni. Wasali ndikupatsani bazikopa ayi. Ndairenga ndalama ijani naire wanjinga kwakwera kupita ku nyumba. Koma ndalama chimene inachitira chini. Sinachione kuti kuti ndalama chindachitira chani. Sinachione imene kugula kabudula kapena kugula chinchone kachini zake kapena ndiwo. Nangogula medicine inayikupita kunyumbako ana makamba basi mwana ndini mwana modzi. Basi. Munali mulokwatira nthawi imene yezi? Ya wakande na lisono pale kuti nakwatira. Chabwino. Napeza nkazi. Basi ubezi kwa pajapo maya akundiuza sune kuti achimwene. Choka mene patse mene mutse magusa chimanga patu. Ata achimwene ineyo kodi mungandiro kuti inu ndini tizapite kuchachi kwathu kumakhala zozizo zosiyana. Kumakhala za fellowship imali fellowship sozizo pa moyo wanu nyangu zanu zimene zikuyenda inuyo mukhuza urani akukuuzani kuti inuyo maida munjira yakuti ndipo kupempherani ndikumenda njira bwino zikuzotheka. Mwina tisanapite patali. Amayi amenewa akamabwera pamalo panupa amabwera motani amakhala akuyenda pansi kapena amabwera pa galimoto? Aya madusa pa galimoto amapita chachi kwawo. Oho. Ndipo anandiuza kuti tisapita chachi kwawo tikapemphere. Ndipo tikapita kupempherako ineyo ndikaona zozizwa zomoyo wanga. Namangidwa ndi singa zina zake zokuti ndiye kuti chimene ndingachite sichingathere ndipo ndinakomeka ndizoona chifukwa business namba kale. Ndipo ine nakhandikwa poneleza mayaja tsopano ndinanyamuka ulendo opita kuchachi kwawo la Mulungu itafika. Nditafika mene kuchako ndadabuka pempheredwe kake
nati akudiso pano apa zikulankhulidwa zichani. Mwina chalichi chimenechi chimaoneka motani musadafike mkati mundikumva mwina mapemphero achilendo amene adali mmeneyo. Chachicho chimaoneka pamapapa anajambula star panjapa analala kapeti imene mmati mukamapita malo ponda kapeti yo ndikumayitsata imene umapita mkati nkati kuti muchinthu basi mokuti molemekezeka. Ndipo nditalowa mkati mucha anandiuza kuti mapemphero ali mkati koma ine zimene zimankhula sindimamva kuti kuti kupemphera kuti kupemphera bwanji. Tikupezeka kuti nthawi imene apemphera icha nthawi chakumwa chonga kuti anthu amweza kumwa nthawi imene natenga tambula imene anandipasa kuti ndimwe imene namba zilankhulisa malo moja kumamva kuti kuti zinthu zikutereti zinthu zikutereti. Mwina tatambasulani bwinobwino kuti anthu amvetsetse mutamwa zokumwa zimene mukuti munamwetsedwa ntchalichi chimenechi mudayamba kumva zotani mwa zitsanzo. Mwachitsanzo kumeneko kumapemphero ake imene amapempherera ndimo kuti mwa masaini chifukwa kupemphera kumeneko kupemphera kwake ndiko kuti iwo aja makhuza olangwa chizungu kumagwisa ntchito saini zala kuyimika chala chimodzi kuyimika zala ziwiri kuyimika zala zitatu zimenezo zindi ulaliki wake ziyima matanthauzo ake. Iwo amavana semene solana ine ntamwana uzo kumazi limene namba sokumpana nisubira kunyisa. Ndiye poti munayamba kumva ziyankhulidwezo apa manena kuti amangoonetsa zala koma makhala kuti anthu akumvana inuyo mukuona mwanu mukaona kuyimitsa zala zimenezi zimatanthauza chani mutayamba kumvetsetsa zimene zochitika kumeneko. Ndipo ineyo zala zimene amayimikazi zimatanthauza kuti wani akayimika zala ziwiri zimatanthauza kuti chimene amachidalira iwo kumoyo wawo wasimanyanjapo mpingo umenewo ili nyanga ziwiri. Ndipo ineyo inabwerera ku nyumba yacho pamene kucha ndipo pamene kuchako ndisanapite ku nyumba ananena kuti alendo aini ndipo ine sinaime nawo koma hapana abwera munthu ndikutanthauza kuti ndinu alendo mwini na mwini tinaima. Ndipo anati kuti mutsipita kuseriko kuka office ina wake pamene koko mutikapeza munthu ameneyo atikaufusani mafunso mwini namba ati mafunso ameneyo. Ndipo ine nthawi yanga yopita inakwana inapeza kuti ndi nduya wachimwenye chumpo ndikupeza kuti amatifunsa kodi kwanu muli anthu angati kodi kwanu anthu olemera kodi kwanuko mmachita chani pamoyo wanu mmakumba mutatani. Ndipo mene umasayinisa zimene ukufuna iweyo. Ndipo ineyo nakumbulana kapuna meso tapanga bizinesi pazita patali. Ndipo analimbalimba zimene zija nati ukaulenda pita kunyumba tapita kunyumba ntagona ndi malota mamoto malota antaja atabwera kumandiuza kuti ulimbikire pemphera chachi chatu uzachira bwino. So pano zitakacho chija kumano mayi wa mabuta makalizo makana ndikulota kumano kumakana ndiwankha nawo laizi. Ndipo mamawa ndiyauma nawo amakhala chimimo kwambiri ndini makusore anti mukondera usangala kwambiri ndakuti yaya chimwene iyaya inu basi ino ine ndinonyadani ochabu basila somwa linaka ndipo kuti malota funayo mwaja. Ndipo ndinakhala wizi nduganiza kuti zimene zikodi chochita ndishani ndinakhala tsiku lina akundiza kuti achimwene tsopano mubwere kunyumba kwanga alinkani mmene fano kangini ochabwino basi ndinanyonga mene kwachako zanyumba kwawo tsiku ndinakwera gali moto tasa kwawo ndinakwera gali moto nawera mseu kuti akumonti be kuchika kuti amati kiri makiriye. Ndipo tasa umene kuti natika kuti gali moto imene tinakwera iwa ndini timeenda mutala. Ndipo tinasukota mseu kuti tinapita nakota mseu sauso mene nditala unakubona unachata lako kuli nyanja. Ndipo gali moto ija inatsala kunyenta kuja penanga kuya mpili mwenda muja inalowa mkati koma ndimaona kuti awo ndi maji masubiri kwa ndi maji koma kati maji samatigunda koma ndimadziwa kuti ndikudziko lina lake ndithu koma kuopa pachi ndimaona kani tili maji ndiye chochita ndi chani tinalankhula lina njose tinawo mene kuja ndinakafika kunyumba chachikulu chokongola kwambiri ndikosoneyo ndaenda kuti lomwe manta kufika kuno kunyumba imene sinyebwerayi ndakuti achimwene ineyo awo andachitanga ufenga unono ndakuja anthu. Ndipo dinalowa kachipinda kena kumeneko kunali sikana ndinapeza kumene ndipo anamwera kunali chani kumeneko kunali sikana mmozi kuchiti koja ndiye akundeza kuti iwe sikana iwe utenge zokumwa matanda awiri kubweretsa anabweretsa inamwa itamwa iza kuti anayamba kundifotokozera kuti ndalama zimene ukati ukutiona kulemerako ngati ukutiona zose zimene zili kunozi ukuda nyina nyumba ale ndi chani ndalama zanga zimene pangira kuti matambira kuno ndikanguvumeza kuti ocha bwino
ani bisabe mwina ndo omesa ene mangu yakawota bwena de kupeka kuti tatuka kusomena kuti mangu zindika ngikali moto tatuka pamasi kantaoni mangoji tasomena kujako ani blasuit ya black saka ya black kauza ya black jacket ya black chipo cha black ndio bila maji ndio bana ndio kuti ndio bale ni uambo utachi watu univala vipi hivi mimi mavala za black si linaka la mabira kuchache kuti ndipo inakwana nthawi yakuti akandirike kuma karika limuntu ndirika ananina kuti tokupasa mikali moto hii anandipasa gali moto ndipo gali moto inazo alifima takwendeka ndawo jamutala ndawoyi imwe ngasima takwendeka tokufuna mtaiva ori mtani muzi azikupusani ndipo ndikwanisa ndipo naka wiki moja yachiwili namba ulizo gali moto uko kwenda wasinarei ndipo yachiwili anandika kuti ndakupasa mikali moto hii naso mwezi kutabweraso ndipo kupasa mikali moto hii ndipo ine nyanyamuka kuti mimi ndalana zakuti anofuna kali moto hii na mimi nako wachipinda hizi ndipo utawa chipinda jana zakuti kuli kamboko ilayi nana ndoza kuti boko simsanka ni ngoli mene mukufuna mukoni kati mukali pesa boko simemuli sawa ya mukyo tani kwa mimi ndio na vile mimi nitaka nitaona boko simena banga mata kuti akuni kuna mimi siboko si ize kuti nyeyo naka ndabi ndalimba ntima ndio mimi ndogona kutoka kuti na anandoza kuti tsapani maso pala bisa wani awa ndio kuti ndio mpeli moyo dura ni hiyo dura yangu ni kabisa ndio yanga kwenda mapenzi za kutoka kwa sababu nimedako hasa ndio hii ni kali moto yangu ndipo mimi inatukira panja kutoka mkatini ndikali moto sinaone kuti kutoka mchana kunyumba mwana kuti ndinu okwatira madama madzazo kuti akulu ndi makhala nawo ngoshota ndithu mukubwera ndi magali moto opuma amenewa osadziwika kuti mwa nthawi yochepa kwambiri adachilandira bwanji chimene chimadamu kunyumba adaona motani chidachitika ndi chani ayi kunyumba kwanga magali moto wasana pita magali moto mene wandi naendera ndikaenda marasa pamayaji iza kuti madam makazi kuti business akuli sagula ndio aje ndani mure mimi tunataka kunyumba oho chipani maopa kuti sono kai mwanangu afanya kunyumba madam azi kadabo kuchuchi kanchani ya ndio ndaka ndikunjua yote ndio kumanje ndio yakuliza kuti achimene makala mako mazo kumangatu mkuja ndama zatu sikuti kufanyane hai mfide soma kaya kwa maana hapa ndio kuti tufanye kupata kitu mfanye kitu na kufollow ili zangu sponsor watu wanataka kuchacha kwa mpira dinama anazipita kan sembe sasa sisi ndio mara kama mwania kwa hiyo ndio kuti kuti mzi msema ya kabisa makwa mimi mfanye ndio vile ndio msangazeti ndio zote aisinga kwa nini sida ura sisi nataka kufanyika inamo ni mimi hapa mimi na mbazi mviti kwa mwalimu yake ndio zote aisinga kwa nini ndipo yanja alindi ziwanda zao zimene anakupata chifukwa ikai mimi namba uli natimani bali vichukiro zimene sinachitika kuti namba uli natima one anandoza kuti apapa inyo mwakira kwa mbikima ndipo inalimbikitsidwa pochokera apa napo ine kuchako mpengo wawo ikuso pano wakati ukuya nasema jamaa kuti maona azimani ngai wakati mmoja mimi nafuna kuisa nchito ndipo anandoza kuti msani nchito zimai moja zimai za anandoza kuti msani nchito zimai moja nasaka kuti zimai janduyu ndipo anandoza kuti kwa naye ndana uzira umaisanyi kwa zimai kuja unatoka mwana ja kusanifani klisi alasanifani klisi anandozika pakosi anandoza kuti kunabila zimai awili alatinga mpeni mumbale mupeni ndipo namba mpa ndio hukumachika kubali panenye pachi basi neno zino muntu unachoka basi no chonde uziko zo muntu kananibe basi no ngona katika kuja story bali kimaja kalina mamena majira nyame nyotika mnobwini basi maja kijana je yenye ndio kutachimwe na pale mkatele tinga koza nani ndipo au mwe ulandilwa ndimo fulu basi no nakandio kupanga zimene zicha mwina ndi chaka chanji chimene muda yamba kupanga zimenezi zimene zinali 2013 ndipo ndapangisa ngozi zingozi kuchokera ngozi suri naipangisa kuchokera kapena kupanga anthu akuona ya kuna olambini pamanga office man olo munge office man nakuza ngilisa ngozi ndikuti ngozi imene ikachitikira kuzomba nakuza ngilisa ngozi ndiko kaya ikachitikira kala kulongo koma ni mapangisa ine ndiko chifukwa wani amataka kunyisa nchicha ama kupasa diso lino la chitatu
imene makhala maponi pasi imene umaona chino chilichonse imene chitika kubomao kapena kuti ndakhala ndikupanga zimene zija asakakhala kuti moyo wanga unali kuti umenewo umapeza ndalama ndikangopakisa ngozi iye ndalama basi upeza kuti ndeni nafika moyo kuti ivi ndivisiye kumene umene ali kukana chipano kufuna uzisiya iwaje kumati musanapite kumeneko chinachitika ndi chani kuti muganize kuti izizi zimene tikupangazi nditasiya padachitika chani chimene chinakupangitsani kuti mukhale ndi maganizo amenewa komanso ndi limene mudayamba kukhala ndi maganizo amenewa? Okay, chimene ndiyisa kuti ndifike poti ndiyambe maganizo amenewawa inatumidwa ku mpingo wina wake kuti kumeneko ndisabukitse chali chimenecho ndee ndeke kuti sanafike kumene kuti unabwera moto mfundi wa kulala kuti ngosili mambo kuti manyumba kufa moto manyumba kuti ngakudisa kumjivisa inabuza kuti anthu mene kuja kuti nkhadi zona ndi Mulungu ndipo zimene ndifuna hapa siniteka ndinabwera nandikalipira kuti ayi itaso ndinapita kumene kuja ukapanga zimene kumasindi mateka nazo kuti akamati kuti ankhapa mpira ndizoona ndinanyamuka kubwelera nazo kuti sindikuteka ndiponso sindikwanitsaso basi anandiuza kuti ayi sokwanitsa ifo cha ndadayi ndikuzona mene kuwe ndisindikuteka olo muda ndizo yoda ndisindikuteka ayiwa pang'ono ndipo izizini basi ndatopa nazo chikoke ayi anoza kuti sindikuteka apa iweyo wayamba kali ndiponso iweyo waja zathu ndiponso iweyo ati waja zathu ofevole mmene akutani sitima muntu kuti amawala kumatukeso afike kunja kuti mapota kaulula ndiponso tikupengesa msakamenao kupula pata wapanga izi ndiye ine ndinavomera kuti ine akopalibe vuto kayamundi pakamundi mekisamisala chikopo chani imene zinali mtima kuti iwowa chimene amadalira chimene amaopa imene machiziwa ndipo ndinali ndisingire kusana wanga waya ndikasingire kuti kunakosini ndikupita azindiona ndipo oyimba inali yesu anali malawi muno anali mpira mtengo umenewo ali sikino imene amapatsa ali sikino imene amagusa ntchito waja pokwaona zimene akulapa zimene akuchita ndipo amakhala ndi mata opposite mtengo umene amaopa safaweni kadi Mungu ndiye ni chimene amaopa iwo chimene samaopa imene majiziwa ndi nawo zakuti ineyo ndipeni ini nalea kulinga na zikale joncho ineyo mpalo ndipe palibe ifuto pamene ndikunena pano nakia ku office yo ndinakali nawo komane ineyo kumene kuzochita chitaso nasiya zubanga nawo zimene apanga iwo nasiya ndipo mandibwerera koma sindimateka chifukwa pamene ndikachitope mpiro ndimazipera tatifotokozereni kuti mutasiya zimenezi mukunena kuti amabwera akabwera muzimakhala motani? Akabwera ineyo amakosa mandu ofeza zosiyana-siyana amabwera ndikamanga untakia jurani amabwera chifukwa amakanga kabisa mchirwanda amabwera ndikumanda ofeza kuti tikupa kapeta ngengesa misala ndipo amandizuza mundumu koma ineyo sinimasinta ndimakhala chikuchode mimi mawuziramu kuti nomuta kuta makabanje ineyo singateke akala kubwera nezi iyi yazitayi wakonopa amayinikira koma konopa amakhala amandipanga ataki koma ineyo samanta chifukani ataki ina maopa ichimene amadalira ili nimachidziwa amadalira chani kwenikweni poti mwati niyo machidziwa ndikudziwa ali ndi chidwi pano kufuna kumva kuti chimene amadalira iwo wachi ndi chani? Abwana chimene iwo achamadalira kwambiri Lucifer Satana iwo achamapita ntchito Satana kwambiri nje ine tikulankhula ndine pano bwana ngati imwiniyo mwide sanga upanga chipongwe koma kulo ndipanga chomwe ntchipako ndimba chimene amadalira iwo ndi ichi amadalira Lucifer Satana chifukwa iwo aja amadana ndi iyo muchipemphera muchoonadi mtima mwanu mutadzaza choonadi cha Mulungu chimene ine mukamapemphera kumapemphera Mulungu choonadi iwo aje kuti akuandize amaopa komanso kuti iniyo kuti mutenge Bible ndikunena kumituku anthu ajasanga kuandikira amadala nazo chimene amapata chimenecho chabwino eya ndiye kusonyeza kuti ine ngulumu ndinachokalamu kwa maki akofefi imeneyo ine ndinakali nawobe tingoyembezera tsiku lokuti makali mutangawo manyumba amene andipasawo ndalama zangazo pali manda umene udzachitike mtsogolomu ku Chikokobe imene amakawocha chipiri manyanja kutenga makamu lanyando kuwawocha moto makiso ndiyapeke pati kulino kangati kuti ineyo ndasiya ndachoka nawo kuno koma chimene amafuna ndicho kuti iwe usaulule nje ineyo ntaona nambala yanu pa foni pa panalika ku WhatsApp kumene kuja ndimene ndinati kuti mtundu wa Malawi ndauzi kuti mukamachita ichi mapeto ake ndichakuti mukavala wivi mapeto ake ndiyakuti mukavala mesh mapeto ake ndimakuti mukavala leggings wa black kapena ofira mapeto ake ndichakuti mukavala panty ofira mapeto ake ndichakuti maona zimene na ajimba chinjoka chani
ndasozera kanthu samadziwa kodi oyimba kamene mikazala ziwiri kodi nanga mukamavala zovazinati simanthauza chani anthu samadziwa mungati mapenta milomo ya minzo zochitapendati kodi mmadziwa zimene amachitira samadziwa ndimene nabwera kwa inu kuti ineyo kati akutimvera amalawi panopa kati ali kufuna amve chenicheni chimene chimachitika pamene zimene amachitewo achidziwe kuti mesh wig legacy panty zopanga milomo yakamapfada muno anthu alidziwe kuti mina makatembenuke andikubentera mamulungu mmodzi angana lewo. Chabwino ndikudziwa zoti pano anthu ali ndi chidwi kuti amvetsetse zimenezi tatifotokozereni zimene mwafotokozazi zimatanthauzaji. Chabwino tipite kumbali ya meshi abana tufanye kuvini kadi muni mjana ana makanga meshi mutafuse meshi imachitika ndichi meshi pali ya wiki pali ya mwezi pali ya mwaka wiki amene wamanga meshi mutu mwake akagwira zimayi kapena zindamo amakauta kutenga ni penti imodzi ya magazi amakhala wata wakutenga ni penti imodzi ya magazi koma iye isamadziwa kuti wakutenga zimene zozo panthawi imene akumasula kuti meshi ndikwana olomuzamfuse muzava mutuma mapepukidwa sopano mapepuka mutu mangamu iya mapepuka sopano amakhala kuti hemina wamaswalija wazitayo amapanga kuti wazipanga transfer for magic zapita kuti kuluku wani amene wavala wigi chimodzi motiso amakhala kuti mukapasa buu wakagunde amakhala kuti wakutenga ni penti imodzi ya magazi koma ine simadziwa zimayi akapa trouser amakhala kuti watenga madzi achibekero madzi madzi panthawi imene ukavula imene akugona zimene tikafuna kuti wazipanga transfer wapita kuti uku chimodzi azimayi wakamava kuti azimayi wakupanga kuenda ndi mama oneka ndiyopeza bwino masemu aja iwo achama atenga amauza kuti imene zigwira ntchito ya uhuru yokona ndi azibambo cholinga kuti masemu aja azikapangira zimene amapangira kucheni kupasi pa nyanja apo azikapangira zimene chazo ana amakandacha amene mavuta apitirira ndipo kuti lamao limene amakazikisa amene kuti kodi kuchosani mimba zimene zikamakha kuti ana ofisiaja ubongo wawo amagwisa ntchito ukapanga zimene akupaka milomo zija zipeta kuti kubwera ku dziko lino kunja kuno ndikupita kampani kukatingisa kuti muti njinjire made in China imakhala kuchiko chikupatsikana ndapo koma anthu samadziwa chabwino ndikumbirani kuti iniyo galimoto ya Sataniki ndikuti iyi galimoto iyi kudabwitsa kucha number 1 imaoneka mamizimira ya quality ya bwino ndadzo kuti ndikatoni kapita mokosi chifukwa iniyo kuti mutsenze kuti galimoto ya Sataniki ndikati madzi kuti mapemphere bwino mutaka iwazi chonchi mukaona imapindika imapindika ndio galimoto amene wamanga mechi mutu mwake mutamuona kuti mechi ya mwaka awiri mechi ya mwezi mmoja mutamuone sama tamati mutu amene wamanga mechi amaopa kuti tikauza kuti tani mati mutu mechi itarani hata sokoneka system yauko ndikuno taone mechi zauzayigonekapo usatenga gonje uzamugonekapo usatenga chatumba uzachigonekapo mutatiza kuti musakhandiwo kana zanthauzira kuti kuni materials yanji amene anapinga ichi ineyo mudatsoka sawa ndiye ineyo kwa ine niona kuti ndikumbolanga kuti amalawi anthu mudziwe chimene mmati mukavala wigi mechi ndikumapemphera kupambira kuti sinasiziwa malilime yanjani tanuka kudziwa mafuna adziwelewa munafotokozanso za kabudula wankati mwati zimenezi zimatanthauza chani legacy ofira legacy ndi panty ofira ichimodzimodzi iwo achamati mukavala panty ofira amafunira kuti ine muli gawo lotenga nawo zinthu zonyansa zikupitisa kuti mene kuti olo kuti mutaone muzapali bwino ineyo muzapali bwino decent one maya wasajambula zinyama chimene chonse then mutamuona amene wavala chimalaya ojambula zimwenemwene apapa pachinchoka chani muzamuona muzakhale pagulu azati aliswaga ndiyeyo ine simunyo fashion chimene amapangana chani amasalangatsidwa ndiuyo amene wavala zimene zinji fayiri limene koko amakonda kuvala zimene koko ndikamati kuti ngozi imuyititsa bwanji ngozi pansewu chimene chimachitika ndicho kuti atodi atakupita lero kuti akupita kulilongwe okay chabwino kuti atsira kuti timadziwa kuti akuzozera msewu watsalimo akuzozera msewu wabalaka ndikuti ifeyo tikatarget iwo achakamanya nikuomba kwawo tipita pasewu tikagona timasanduka njoka ifana ndikupinda mino imamba iwo ajakabwene bati gugudu yomuje ndikunkwa pasi amakantha limene mo akamati afa kapena avulala timakhala tatengako makazi chabwino makamaba kuti ngozi yachitika driver kimba naye wafuna atuo tifa driver ndori yana kuti ndira vintuzo ndiye atadi asavira umene kumama ya bina bali ngozi yokita kwa muntu wangu ngozi na kaudi esha kuipanga ndipo malo akimonisa kuti akalofuta zikendi umboni kuti malo ndizofuta zina zimene mungafune kuwadziwitsa anthu amene akutimva pano ndi zotani
chimene ndingafuna kwadziwitsa amalawi anakuti papa apewe ndizovala monga meshi wig leggings ndikuvira mmashow mmene muli nyimbo zosambika bwino zotatozoize mchani palikali nimukumbukira kuti kuna nyimbo ina posibili amemba nyimbo za bantu zomata way zikona zimene zayimba pali zikuchitika ndipo tisiye tipinde pamuti apedza oyimba aliyo akungoyimba zimwenemwene zokuti imba zitsikumveka kuti chikutathauzanji nyimbo ikutathauzanji koma ukapedza kuti munthu mzimayi wabanja lake watibeka akuvita kupidia kuja kumakavira nyimbo zininji kumakavira nawo mapindu ake ndikuti sikumapindu amene ndi ati zimasinzochita patsipanyanja apewe chifukwa akapanga machichunji amakauta kwati namkweya amatenga chati mozipinyika woyimba amaswama ndikumapanga umalozera kumapakati machibudibudi tiwakusomatisanii amalekoli misalika zimenezo amaopa amaziwa kuti futi amaopa amaziwa kuti zipanga pano ndizipanga ilaje chionda kusakwera kutomakusachira pake musaone olo iwo akamati simuchula muntu oyimba sipandachula muntu oyimba kapena achiti ndikamachula nyimbo iyi izilete matimbo akuti oyimba ati ali kurubo ndiye musaone amene akumbikezaje akamayimikeza ali chati mutapeza kuti akaukamasha ndei mawu awo apita akuti asasa mawanga asasa amakauta ako atenga amatenga mawu ache pakuzoka apige tifodezi kuti adabwerese mina akuti akamaka ndimene ndingauza Malawi kuti mupewe kumangopita mashow osadziwika bwino. Pomaliza pakucheza pathu nkutheka muli ndi mawu amene mungafune kugawana ndi omvera komanso munafotokoza kuti mpaka pano pena amatha kukuyenderani mwina mukadafuna mutathandizidwa motani ngati pali kufunanso thandizo mwina timalize motero. Inetu ndiyankhulenda Malawi chonchi kuti zina zikamachitika kapena mutakapeza zimayi akufusirani kapena kukukondani koma ndioneka bwino akonza sunziwa chuma mukadabwepo mungafitikia kuti giya uyo tena kuendera mimi ikuenda kali moto yayi azimayo muzikangati kuti mukwaduta kuti simbukwafuna chwa azimayo amabwera ndizira kolako kapabwera ndi kachituzi tuzikana kakuti kakangada ukondani kuti ni yakupaseni akumangi promote business yanu kapena akufusirani kuti mukhale amunana chimba kinako kuti kumene chukwa sarana anaona kuti zibamba kuti ndimpeze pakapo uvuta koma ndiwe kwa zimayi nalaba ni masukidi mapalidi kuti nimukoveke chimodzimodzi zimayi kadona pati kumakwefuka mwachangu kusema muna nzangu chipewe kucheza ndi azimayi kusajika bwino komanso Amalawi anzanga tingolimbe kupempera chifukwa dziko lino tikamati kuti kuli zinthu zokupsa usipalali kunasata malipo afambisa makhulupirali koma amene akundimva kukalali pano akali akukhulupirira mapita mati kunthawi yokuti mthandizire chithandizo ine chithandizo ayi chifukwa chakuti ukutupita kuno kumalivenchi magamo tanga akauchedwa ndalama zanga akauchedwa ndika amene ali aya makani ndizilima ndikhala ndinali chifukwa makani moto imakhoza kusintha kafolo kutsiku koma panopa ndi pamene ndipalipo kuti ndidi china chilichonse ali ndamanga malindi nchinga kapasa komanso manyumba amene anazipasawo ndinasiya chifukwa manyumba amene anandipasawo alipasa chito chitoso singapasa mutwalendi kapena m'bale wanga olopinacho singapasa m'bale wanga chifukwa chindi chito pakuti kumpasa m'bale wangayo chimafutika ine ndiye mwati ndipite kumapeto newa imasinipondokoza komano ndimupita kumapeto kuti chithandizira nchonse ineyo pakadalibi chifukwa pano pandikuenda mazibusa amene makala mapemphera kulimbe kupemphera kuti basi ine zindichoke ndipo pang'ono zikumasimita